noda veitalanoa ena siga levu nikua. Me baleta ga na ulutaga vakarautaki vei keda ena loma ni macawa. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu ena tabana ni bula se na Ministry of Health ena vuku ni veitokoni ena siga levu nikua. Da vakavinavinaka vakalevu vei iratou na noda vulagi. Rau turaga sa ni sa saravi rau tiko na gauna oqo, erau na mai tekivutaka tiko na veitalanoa ena siga levu nikua. Gauna Vakaribamalabala, veitokoni kina na Minisitiri ni Bula ena Viti FM. Vinaka vei keda, vaka vei kemuni na luve i Viti ena noda vanua, vaka kina mai na veiyasai vuravura, ni bula vinaka. Keitou vakabauta na veiwekani oqo ni bulabula vinaka. Kei na nomuni veitokani voli mai ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena siga levu nikua. Oqo na Vakaribamalabala, sa lai kakaburaki na Viti FM. Eda vakavinavinaka vakalevu ena tabana ni bula se na Ministry of Health and Medical Services ena vuku ni veitokoni ena siga levu nikua. Na wase rua tiko na noda veitalanoa ena siga levu nikua. Sa da veilomanitaka ga na noda gauna vakabibi na nodratou mai tiko vata kei keda ena siga levu nikua na ivakalesilesi mai na iTaukei Affairs vata kei rau na marama rua, rau matataka tiko mai na tabana ni curu vanua se na Ministry of Immigration ena noda vanua. Ia, kevaka o ni sara live tiko mai ena siga levu nikua, o ni na saravi rau tiko na turaga, rau sa dabe toka ena siga levu nikua, Kelevi Curuki, manidia ni tabana ni vanua ena iTaukei Affairs, ka ivukevuke tale tiko ga ni liuliu ni veitarogi vanua ena noda vanua. Ni sa na raici koya beka ni veiqaravi tu yani ena so na gauna ena noda veidelaniyavu vakaturaga. Vaka kina vei Kitione Vesikula, na manidia vakatawa ni tabana ni ivola ni kawa se na ivola ni kawa bula me baleta na noda vanua lomani o Viti kei keda na kawa iTaukei eda sema tiko mai ena siga levu nikua. Rogoca kevaka mani dua na nomu taro, qai semata tu ga mai, biu tu ga mai na nomu itukutuku ena Messenger ni Viti FM. Me na qai tarogi tu vei rau na turaga rua ena siga levu nikua. Ia, tou sa na veitalanoa sara tiko ena siga levu nikua, dina ni lekaleka tiko na nodatou gauna baleta ni wase rua tiko vei keda ena siga levu nikua. Au sa na tarogi kemudrau tiko mada ga na turaga, na gauna cava e tekivu kina na tabana se na tabacakacaka iTaukei, na iTaukei Affairs, vata kei na yavu cava a tekivu kina. Keirau mada ga ni dua vei kemudrau e vakamacala mada ga kina vakalekaleka me tekivu kina na nodatou veitalanoa. Ni sa vinaka, bula vinaka Rotau, ni sa bula vinaka na lewe ni vanua ni vakarorogo saka tiko mai ena siga levu nikua. Na noda valenivolavola veitarogi vanua a tauyavu ena 1880. Na yavu levu a tauyavutaki kina na valenivolavola veitarogi vanua, na kena mai tarovi na volitaki qele ena noda vanua. Se na ira veiuma qele sa vakatokai tu nikua me ra freehold. Mani tarovi na volitaki qele, tauyavutaki na valenivolavola veitarogi vanua me vakaivolataka, vaqaqa ka vakadeitaka na taukei ni qele kei na veiyalayala ni qele ni veimataqali, ni veitokatoka ka duidui tu na taukei ni qele e Viti nikua. E sa beka na yavu levu a tauyavu kina na noda valenivolavola veitarogi vanua. Au vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka ya. Ena itukutuku ni veigauna, vei ira veika eso eda qaravi kina na kawa iTaukei me tekivu tiko mai na 1880 me yacova tiko mai na siga vinaka nikua. E Ratu Tau, ni vakamacalataka toka oqo na nomuni veiqaravi oqo na tabana ni vanua. Au se qai rogoca vakadua na tabana ni vanua. Ni vakamacala mada kina vakalekaleka. Vinaka, na valenivolavola veitarogi vanua e tiko kina e tolu na tabana levu, e. Dua na tabana ni voli kawa bula ko tiko oqo Tukiti. Ia. Na kena ikarua na tabana ni butu yalayala kei na savea. Na kena ikatolu na tabana ni vanua. Keitou na tabana ni vanua keitou qarava na kena vakadeitaki na itutu vakaturaga. Na veika me baleta na vakamatatataki ni noda qele, na kena taukei, na kena yalayala, na mape kekerei e tiko. Na itukutuku ni tawa vanua. Nikua sa kilai levu tu na itukutuku raraba da lako mai vei na vanua da veigoleyaki mai kina, me yacova na vanua da sa vakadeitaki tu kina nikua. Vaka tale ga kina na kena qaravi na qele kei na iqoliqoli. Dua tale ga na usutu ni neitou veiqaravi na tabana ni vanua na kena dau sagai me wali na duidui eso era dau basika mai na veikorokoro. Dau dua tiko na tikina levu keitou qarava tiko na neitou veigoleyaki ena so na kisi ka ra nanuma na turaga na iliuliu ni veitarogi vanua ni ganita me talevi. Keitou na gole me keitou na lai qarava na kena veitalanoa, a sagai me wali. Ke sa sega ni wali rawa, ia na cava na icavukalawa vakalawa rawa ni qaravi me wali kina e dua na ulutaga. Vinaka sara vakalevu Tukiti, na manidia vakatawa ni tabana ni voli kawa bula, vakalekaleka sara na nomuni qaravi itavi me baleti ira lewe ni vanua. Vakamacalataka mada na nomuni valenivolavola. Sa vinaka vakalevu, taumada na vakabula ina veidelaniyavu cere vakaturaga ena loma ni yasana e 14. Ni bula vinaka na turaga na marama bale. Ni bula vinaka tale ga na lewe ni vanua, kemuni ni tiko ena noda Viti. Vaka tale ga kina o kemuni ni vakarorogo tiko mai mai vavalagi. Kila na taro vagolei tiko mai, na taro me baleta na veiqaravi ni nomuni valenivolavola ni iVola ni Kawa Bula. Na iVola ni Kawa Bula, taumada e a tekivu na kena semati tiko ga na ivakamacala sa vakamacala tiko kina na turaga na manidia vanua, ena kena mai vaqaqai taumada na keda veiuma qele kei na kena taukeni. Laki semati sara ki na keda itukutuku vakayavusa se na itukutuku raraba kilai levu nikua. A laki laurai gona kina me laki volai na veiyaca ni lewe ni tokatoka, lewe ni mataqali ena loma ni dua na yavusa, ka laki vure mai kina na vakasama me sa dua na kena register ko vakatokai tiko na iVola ni Kawa Bula. Na kena veiqaravi ena veisiga, na kena dau kau mai na ivola ni sucu, era vakacuruma ena iVola ni Kawa. Me vaka ni kena inaki tiko na noda curu ena iVola ni Kawa Bula, e dua bulu taumada, sa i koya na noda vakadeitaki ni sa da itaukei ni qele ena keda veiuma qele vakalawa. Mo ni na kila, kevaka o ni sega ni curu na yacamuni ena iVola ni Kawa, o ni taukei ni qele ga vakagusu. Okati tale ga i ke o ira na noda era mai bokoci na yacadra ena iVola ni Kawa, ka sa ra na vakuwai mai kina ena so na ituvatuva me vakataki na lisi ni qele. Ni sa dua e sa boko na yacana mai na iVola ni Kawa, ya e sa kena ibalebale ni sa vakacegu ka sa na laki lutu na nona ivotavota vei ira na vo ni lewe ni mataqali era se bula tiko, ena gauna sa mai boko kina na yacana. E vakacaca atu na veiqaravi. Tu tale so na veiqaravi, na toso tiko na veitalanoa, kevaka na qai so tale tiko na nomuni taro. Donu vavinaka. Donu vavinaka, vakabauta ni dodonu me na levu tiko na noda veitalanoa me ra vakararamataki tiko na lewe ni vanua ena gauna oqo. Drau vakaraitaka mada ga vei keda na siga levu nikua, me yacova tiko mai na gauna oqo, vakacaca mada ga. Kevaka e dua na fika e tiko, na itutu vakavanua era se lala tu ena gauna oqo, era se bera tu ni tawani. Ia vinaka tu na itutu vakaturaga e Viti, e rauta ni 6,215. Taucoko ena veimataqali se na veitutu vakaturaga, na kena iwiliwili taucoko. Ena iwili mai na turaga ni vanua se o ira na tui ni veivanua. Na wiliwili turaga ni yavusa. Na wiliwili ni turaga ni mataqali ka ra se bula tiko. Ia. Sega ni okati ke o ira sa kawa boko. 6,215. E tawa tiko e 2,910. Ka se lala tiko e 3,305. Rauta tiko ni 47 na pasede e tawa, 53 na pasede se lala tiko. Me se vo tiko me se vakatawani. Vosoti au, na kena tawani qo, ena vakatau vei kemudou se na vakatau vei ira na itaukei ni vanua? Na itutu e nona vanua. Itutu e nona vanua. Ke bale, na balavu ga ni nodra, cava beka, lokuyara, se na nodra tu ga na lewe ni vanua, e a tale ga na balavu ni kena lala tiko ni itutu ena gauna qo, e? Bau tiko dua na itukutuku vei kemudrau turaga, drau vosoti au, ni taro mada ga ena siga levu nikua, kevaka mani dua na itukutuku e tiko. Cava na dua na itutu vakavanua sa koya balavu taudua mai na kena lala tiko, me yacova tiko mai na siga tou veitalanoa tiko ena siga nikua? Bau dua na, kevaka e tiko, kevaka e sega, rawa ni tou toso sara na tou veitalanoa ena siga levu nikua. Ia vinaka tu, e sega ni dua na itutu vaqori e tiko na balavu ni itutu vakavanua. Ia. Era se lala tu mai vakadede. Io, e levu na veivanua e Viti se kilai ga o koya se liuliu ni veitarogi, se liuliu ni yavusa, se liuliu ni mataqali. Ia. Se tui, ena gauna ga o koya caka kina na veitarogi vanua taumada. So, 19, 12, 19, 20 vakacaca. Sa dina. Me yacova mai nikua sega tale ni dua se register. E a na balebale ni lala ko cavuti saka tiko qo. Sega ni kena balebale qo, ia, ni sega ni dua e turaga ni mataqali tiko. Levu na veivanua sa tu era sa veiliutaki tu. Ia. Ina noda mai vakaivolataka ga me vakamatanitutaki se vakaveitarogivanuataki. Mai vakaivolataki. Oya eda vakaweleweletaka tiko. O, e vakabauta ni sa na matata tiko vei kemuni na weka ni station, vei kemuni na wekada tiko mai na koro, e. Eda na veitalanoataka tiko beka ena siga levu nikua. Sa na tiko beka na iliuliu ni mataqali kei na iliuliu ni yavusa, na kena vakaivolataki beka ga. Koya se vo tiko na gauna qo. Ia, kevaka sa nanuma na vanua me na tawani na itutu vakavanua, na cava na veitaratara ni ka ena vakayacori? Na baleta na turaga ni mataqali, ia, na gadrevi kina na nodratou ivola ni veivakadonui na lewe ni mataqali. Kena ibalebale o ratou sa veirogocitaka, o ratou sa veitalanoa. Ia e dua na tikina bibi ke yatu. Ia. Eda, na bibi meda ciqoma na kawa iTaukei na itutu o koya ka vakawa ena drodro muri na dra. E sega ni kena ivola ena ivola ni kawa bula. Ka vakamacalataka tiko na liuliu ni tabana ni vuli kawa, na vuli kawa bula, ni basika na yacaqu na vuli kawa bula, na kequ isema ga ena qele. Dina sara. Taukei ni qele tiko na mataqali, sa volai na yacaqu. Sa tu vei au na dodonu vakalawa meu vakayagataka na qele ni mataqali au volai kina. Na itutu vakavanua e tiko ga na kena vuvale. E tiko ga na kena kawa. Ia. E rawa ni kawa taucoko, e rawa ni vei ratou na volai tiko na loma ni vuvale tokatoka veiliutaki. Ia. E rawa ni dua ga na kawa. Ka ra vo ni veivuvale era sega ni kawa. E bibi me ratou veirogoci na kawa. Ia. Na matata ni nodratou veirogoci na kawa. Sa na qai vakasavui mai na loma ni mataqali vei keda na sega ni kawa ni veiliutaki. Meda kila na cava na matata ni tukutuku sa ratou lomata mai kina na kena vuvale. Noda itavi ga na ciqoma ka vakavinavinakataka. Donu vakavinaka, vakabauta ni da tamata tiko ga, au vakabauta sa dau yaco oti ena vuqa na gauna ni dau tukuni na ka e dau donu ga me vakadewataki. So tale beka era qai taura vakatani, e? Me vaka ni tukutuku ni vakadewataka tiko ena, ni vakadodonutaki tiko na noda tiko vakavanua, vakavuvale, vakaveiwekani, e? Vakabauta ni da ciqoma tiko na itukutuku lekaleka ena siga levu nikua, ia. Dua na ka dau basika vakalevu qo na veibataki ni tutu vakavanua. Rawa ni drau vakamacala mada kina na turaga ena siga nikua. Io. Ia, vinaka tu na, sa dua na ka na levu ni veileti ni tutu sa tu qo. E levu ga era taura tiko vakatani ni da nanuma ni da volai na voli kawa. So sa da qasi tu vakayabaki nikua sa da nanuma ni da rawa ni da veiliutaki kevaka eda sega ni kena vuvale. Ia lesu ga na ka au sa vakaraitaka e liu, na itutu vakaturaga e ka vakawa na drodro muri na dra. Na noda volai na voli kawa bula e baleta na taukei ni qele. Ia e tu na noda dodonu, na noda galala meda veileti. Ena qai dau caka na kena dabe, na kena veitalanoa. Kevaka sa lako na veitalanoa, sa rawa ni yacova na itagede ni na sega ni rawa ni walia na dabe vakavanua. Io. Ia sa na qai rawa ni curu na dabe vakalawa me sa dabe na mataveivaqaqai ni veitarogi vanua. Me rogoca, a vakatulewataka o cei me na cabeta na itutu. Rua na taro e ciqomi tiko ena siga levu nikua. Dua saka na taro oqo. E saumi kevaka e dua e vakacurumi ena ivola ni kawa bula, kei na kena ikarua ni taro. Vakacava na iliuliu ni yavusa me vakamatanitutaki, a cava na kena gaunisala? Sa vinaka, au sauma mada ga na imatai ni taro. Mai. Na noda vakacurumi ena ivola ni kawa bula, vei kemuni na turaga na marama. Cauravou na goneyalewa ni vakarorogo tiko mai, e sega ni saumi. Mo ni na kila ni ciqomi tiko ga na ivola ni sucu ni kauta mai, ka tabaki mai ena tabana ni vola ni sucu vakamau se na BDM. Kau sara mai ki na valenivolavola ni veitarogi vanua, keitou ciqoma ga. O ni sa na vakacurumi, tabaki dua na kena ilavelave, soli lesu vei kemuni na ilavelave ni kauta mai. Keitou maroroya yani na kena sa lavetaki me ilavelave ni valenivolavola ka keitou vakacuruma na yacamuni ena ivola ni kawa, na isau ni taro e sega ni saumi. Vinaka sara vakalevu, vakabauta ni sa matata tiko vei kemuni na wekada, vei kemuni na sarasara live tiko mai ena siga levu nikua. Rawa ni biu tiko mai na nomuni taro ena Facebook page se na live page ni Viti FM ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Stako Niu, vakabauta ni vakavinavinaka tiko mai o koya ena siga levu nikua ena vuku ni totoka ni vakamacala. Ia, dua tale na iyaloyalo oqo e dau saravi vakalevu, kevaka sa rua tiko na ito ena noda, kaya mada ni dua na dela vakaturaga, sa rua tiko na ito, sa tukuna e dua na ito, keitou sa na buli iko oqo. Sa tukuna tale tiko e dua na ito, keitou sa na buli iko oqo. Na taro ga ena siga levu nikua vei kemudrau na turaga. Na gauna cava dou na qai curu yani kina? Dou na waraka sara me gole yani vei kemudou dua na itukutuku se dua na kerekere mo dou mai veivakararamataki ena vuku ni rua na ito oqo, se drau vakamacala mada kina ena siga levu nikua? Ia vinaka tu, au vakabauta ni na bibi me na ciqoma na kawa iTaukei nikua. Na valenivolavola veitarogi vanua e dua ga e tiko ga i Suva. E sega ni tu ena veiyasana. Keitou dau veisemati vakavoleka kei ratou na roko ni veiyasana. Ratou na roko vei liu, ratou na roko levu, ratou na roko veivuke. Ka ratou veiqaravi na veitikina eso. Na matata ni veika e dau yaco, keitou qai dau veirogoci kina. Vuqa na gauna dau basika mai na itukutuku ni sa via qaravi na veibuli se na veivagunuvi e dua. Io, se veivagunuvi se veibuli ena vakayacori, e sega ni qai kena isevu. Na noda veivanua sa da veivagunuvi oti mai. Eso na vanua e sega ni dodonu me vagunuvi. Ia, e bibi kina na veirogoci. Ko tataunaka taumada tiko, e dua na taro tou a se bera ni a tarogi mai vei dua na vuku ni vakadeitaki ni turaga ni yavusa. Ni vakadeitaka mai Ratu Tau. Na ratou veirogoci na mataqali, veiliutaki na kena vuvale, savu na loma ni mataqali. Tarai na nodratou veitokoni na lewe ni mataqali. Ena vuku ni tutu ni turaga ni yavusa, na itukutuku ya sa na qai vakasavui vei ratou na vo ni veituraga ni mataqali. Ia. Vakasavui vei ratou na vo ni veituraga ni mataqali, nodratou ciqoma na itukutuku, ka na gadrevi tale ga na nodratou veitokoni vakaivola. Na ivola e rua ya na qai biu mai vei Roko me veitokoni mai kina. Sa na qai vakau sara mai vei ira na liuliu veitaravi vanua me dikevi. Ia. Ke sa ra duavata na veika sa laveti mai, keitou na mai vakadikeva. Ia. Ke sa laurai ni sa na taucoko, sa na vakadeitaki sara. Taro tiko mai o Vui Walei ena siga levu nikua, dua na taro. Vakacava o ira na vakacurumi ira na tinadra ka ra sega tu ni kila na tamadra? Io, sa vinaka, tu na nodra mai curu na gone me ra volai vei tinadra. Qo era dau curu mai kevaka e kau mai na ivola ni sucu qai laurai ni sega ni matata tu na itukutuku me baleti tama ni gone. Kena ibalebale ni na raica na kena vatavata e cake, se na father's details, na itukutuku me baleta na tama ni gone e lala tu. Qo e rawa ni vu beka mai na kena sa kunekune beka e dua na gone yalewa ka sega ni dua na nodrau ituvatuva vata na cauravou. Ia. Beka na tama ni gone, sa mani sucu na gone, sa laki caka mai na ivola ni sucu, sa basika ga kina na yacana na marama tina ka koto vata na nona itukutuku ni tokatoka, mataqali, yavusa, koro, yasana, kei na tikina. Oqo ni sa mai ciqomi na valenivolavola ni veitarogi vanua, sa na vakacurumi sara ki na loma ni tokatoka, mataqali, yavusa ni tina me vaka ni koto ena ivola ni sucu. Koya na ivola yavu tiko ni veivakacurumi ena ivola ni kawa. Taro tiko mai o tamai Ima nikua, dua saka na taro, na cava soti e dau vakarautaki ena kena gadrevi me volai e dua na gone kei tamai gone e volai tu vei tinana? O, matata beka na itukutuku ya. Keu na wilika tale. Na cava soti e dau vakarautaki ena kena gadrevi me volai e dua na gone kei tamani gone e volai tu vei tinana? Io, sa vinaka, tou vakabauta na taro e taro tiko mai kina na wekada tu qori ena okati tiko kina o ira era volai tiko vei tinadra. Kevaka ena mai curu e dua na gone, ena volai tale ga na vanua sa volai tiko kina o tama. Kena ibalebale ke volai tiko o tama vei tinana. Ia. Ena laki curu tale ga o luvena ki na mataqali, tokatoka, yavusa e volai tiko kina o tamana. Oya vei tinai tamana. Se vei buna, e? Ena volai tiko kina mai na ivola ni sucu taumada. Kevaka me na sagai me na mai volai tale vei tukana, se tamai tamana. Ia. Dina, ena gadrevi me na vakayacori na veitokitaki vakavanua. Oqo na kena dau qaravi na noda ivalavala vakavanua, na kena lakovi mai ka nona kau lesu na tama ni gone ko tou veitalanoa tiko ena vuku ni kisi qo. Qaravi oti na cakacaka vakavanua, sa ratou dau qai volavola mai. Mataqali nei tama, koya eratou veilakovi mai. Ia. Na tamana dina, vadra. Vaka tale ga kina na mataqali nei tina, na vanua lai volai tu kina na tama ni gone ya. Ia. Sa qai dua na ivola ni tama ni gone, baleta ni o koya e volai tu ena koro nei tina. Sa qai tiko ira mera na mai vakadinadina. Ni bera ya, dua mai na ivola ni veitokoni vei Roko. Sa na qai mai raica e valenivolavola. Lokuci na siga, me lai qaravi kina na bubului. Sa qai dau tokitaki vakaivola. A qai dau mai cakacakataki ki na mataveilewai, lako sara mai vei iratou na tabana ni vola ni sucu, mate kei na vakamau, me mai veisautaki na nona itukutuku ena ivola ni sucu. Ia. Sa na qai vakacurumi yani ki na loma ni tokatoka nei tamana dina. Ena gadrevi beka na veivakadonui mai na mataqali kevaka e dua na tina, single parent, lewe ni mataqali e via vola na luvena? Ia, sa dina sara na itukutuku qori e dau sagata na veitarogi vanua me ra dau qarava na marama tina. Ena kena cabeti rawa na loma ni mataqali, vua na turaga ni mataqali, kei ira lewe ni mataqali me dau kerei. Kena ivakarau a vakayacori tu mai liu, ka mai vakarubeci toka ga vakawawa ena vuku ga ni dua na nodra vakatulewa na turaga lewe ni veitarogi vanua ena dua na gauna. Ena nanumi me ra vakacurumi kece na kawa iTaukei. Au kila ni sa basika tale tiko mai na kena gagadre ena gauna qo. Vakabauta ke sa ra na qai dua tale na kena vakatulewa me na vakota, e sa na dodonu ga me ra na qai suka tale ki na mataqali o ira na tina era vakasucu beka mai sala ni vosota vosa bibi. Baleta ni dodonu me kila na mataqali o ira na kena gone era na volai kina, baleta okati tu kina na kedra iumaqele, ka ra na lai bula kina na lewe ni mataqali ena veigauna ni mataka. Na vuqa oqo e sa biuti koya na tinana, e tiko na dodonu me keitou vola na gone, sa dua na ka na neitou sasaga me keitou vola na gone, o tinana e sega ni kilai na vanua e tiko kina. Io, sa vinaka, au kila ni kevaka sa volai tiko gone vei tina, ka sega ni kune rawa tiko na marama tinana, au nanuma ni na yaga mo na vakasalataki kemudou na veiwekani mo dou na cabeta na lewe ni nona mataqali. O tina e dua ga, ena yaga mo dou na cabeta na lewe ni nona mataqali, me na qai nodratou itavi na veitaratara vua ka kerea na nona veivakadonui. Me vaka tale ga ni a sega ni a curutaki mai me muria na kena gaunisala, ena dodonu me na veivosaki na mataqali e rua, me na qaravi na veilakovi, ni na rawa ni na qai suka mai kina me na qai mai volai tale na mataqali nei tamana. Ni bera ni dua na noda cegu lekaleka ena siga levu nikua, meu otioti mada ga ni tukutuku vei kemudrau, ni bera, au vakabauta ni rau sa vinakata na marama rua me rau sa na mai vakaitavi tiko ena ikarua ni wasewase ni noda porokaramu ena siga nikua. Oqo na kena siba vei kemuni na sarasara tiko mai, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o ni sa na rairai rogoca tiko beka o ira na noda gone ka ra vola kawa bula vata kei na veika vakalawa sa soli vei ira na galala ena nodra gole mai na noda vanua kei na veika vakaivola, na veika vakalawa e vauci ira ena kena vagalalataki. Eda na qai sema tiko kina e dua na ikarua ni wasewase ni noda veitalanoa, me vaka ni rau tiko tale ga vata kei keda ena siga nikua na ivakalesilesi mai na tabana ni curu vanua. Ni bera ya, vei kemudrau na turaga Ratu Tau vata kei Weka, dua na nomudrau itukutuku lekaleka vei ira na lewe ni vanua ni bera ni tomani tiko na veitalanoa ka tarava. Ia vinaka Ratu Tau, na via vakamamasu ena ilago vesi vakaturaga 215. Ena vuku ni ulutaga tou tara tu na siga levu nikua, ena vuku ni tutu vakavanua. Ni sa na raica na levu ni tutu vakaturaga era lako tiko, rauta tiko ni 53 na pasede. Via vakamamasu ena veilago vesi vakaturaga ke rawa ni ra kaciva nodra bose vanua, ra veitalanoa, ra veivakauqeti ena nodra dabe, ra veirogoci, me rawa ni sagai na kena vakaivolataki o ira na veitutu vakaturaga vakavanua era se lala tiko. Na gauna oqo keitou qarava tiko na kena talevi tiko na veitikina ena dua na tikina ena dua na vula. Keitou vakadinadinataka, keitou digitaka na veitikina ko lailai duadua tu na veivakadeitaki e vakayacori tu kina ena dua na yasana. Vica na tikina keitou sa qarava oti mai oqo, ni oti na neitou veitalevi, e sa mai vakavuna me ratou levu duadua tale na itutu e vakadeitaki na loma ni tikina ya. Totoka. Matata tu o koya e cabeta na itutu. Matata tu na veirogoci ena vanua. Savasava tu na kena ciqomi. Na kena vakaivolataki ga, au vakabauta ni tiko beka kina na lecaika vei keda. Sega beka na veivakayadrati. Keitou sa rogoca sa ratou sa veivakayadrati tiko na valenivolavola ni yasana, na veibose ni yasana, na veibose ni tikina. Bose ni yasana keitou dau vakaitavi kina, keitou vakamamasu kina. I vei na vanua lai yaco kina na vakamamasu ya, keitou sega ni kila. Io, vei keda na vakarorogo tiko mai na veidela vakaturaga e Viti, sa neitou vakamamasu nomuni lewe ni veiqaravi, noda valenivolavola veitaravi vanua, ke rawa ni da vakayadrata noda bose vanua, da veitataunaki kina, me da tovolea me da vakaivolataka, cakacakataka na kena vakaivolataki na veitutu vakavanua era se lala tu, ka da sema mai vei iratou na nodratou roko veiqaravi na loma ni nodatou veidela ni vanua. Vinaka vakalevu sara Kele Veicuruki, manidia ni tabana ni vanua, vukevuke tale ga ni iliuliu ni veitarogi vanua ena siga levu nikua. Eda na qai veitokani tiko vata kei na weka o Kitione Vesikula Ratu, manidia vakatawa ni tabana ni vola ni kawa bula, vata kei rau na marama rua, Rasieli Rabuka Waqa, vata kei na Senior Immigration Officer, Permits and Visa, Talei Suka, ena dua na gauna lekaleka ga oqo. E vakanuinui ena kauta na yalomu, o na besetaka ni oti. Tucker's Tiramisu. Sa mai qori ni sa ra vei rau tiko na marama rua. Au kerekere ni kabi mada vei vole. Qori, totoka, totoka. Isa, toka o marama mataqali. Na vakalevu sara, vata kei na itokani vakacakacaka ena siga vinaka nikua. Vei kemudou ga na itokani se tiko Ratu, Ratu Kitione. Dua na kerekere gole tiko mai na siga levu nikua, na nomudou naba ni, kevaka na naba ni veitaratara. Rawa ni vakadeitaka mada ga vei keda na siga levu nikua. Ia sa vinaka, au vakabauta ni datou sa mai veitarotarogi tiko ena Viti FM ena yakavi nikua, au vakabauta vei kemuni na wekaqu. Ia. E rawa mada ga ni veitaratara mada ga mai na mobile na 9338007. 9338007. 9338007. Au kila ni na rawa ni na lai veisemati tale kei na veiqaravi keitou veisemati ni kei rau na marama rau sa rau tiko na siga levu. Donu vakavinaka. Donu vakavinaka. Vakabauta ni vakacava ke, e rawa ni tokitaki e dua na gone volai tu vei tamana me volai tale vei tinana? Ni tou waraka tiko ga na gauna lekaleka qo. Ni se bera ni tou dewa yani vei ira na vakarorogo alesi qo, tou live tiko mada ga vei ira na sarasara tiko mai. Io sa. Bau yaco oti dua na kisi vaya? E sa yaco atu na vei kemuni na vakarorogo tiko mai na siga levu na nikua na kena tokitaki e dua ki na yasana vei tinana, e sega soti ni tovo kei ni vakarau ni e rua na matanitu vanua oqo, Kubuna vata kei Burebasaga. Mai na matanitu o Tovata ena dua na bose levu vakaturaga qai qaravi tiko ena vica na yabaki sa oti. Era qai vakatusa kina na veituraga bale mai na yasana vakaturaga o Lau, Macuata, Bua kei Cakaudrove. Ni dua na kena ivakarau makawa era dau vakamuria, muria e liu. Oqo sa qai mai vakacurumi ki na veiqaravi ni tabana ni voli kawa. Ia, na kena yavu tiko ga kevaka e sa lala. Ia. Na loma ni tokatoka se na mataqali nei tina, vakabibi vei ira na turaga. Ia. Ena vuku ni itavi, bibi ena veiqaravi kei na loma ni tikotiko vakaturaga. Oqo e okati sara ga kina na itutu ni veiliutaki, vaka tale ga kina na veitavi bibi tale eso, me vaka eda sa wasea oti tu vakaitutu. Ia. Kevaka e sa lailai na lewena na kena turaga, e sa dau qai kerei e dua se rua na gone tagane me rau laki volai ena yasana vei tina. Totoka vakaoti. Ia. Totoka na porokaramu, vinaka vakalevu sara, bula vinaka Mrs Rabuka Waqa, mai vei TK Lomani Tagi. Ena siga levu nikua. Ia, vei kemuni na wekada kevaka ni sarasara live tiko mai na siga levu nikua, rau sa toka na marama rua, Raseli Rabuka Waqa kei na Senior Immigration Officer, Permits and Visa, Talei Suka ena siga levu nikua, vata kei Kitione Vesikula Ratu, mai na iTaukei Affairs ena siga levu nikua. Vei kemudrau na marama rua, drau sa bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na vakaio tu ena kerekere malumalumu sa gole tiko yani. Sa veitalanoataki tiko qo na veika me baleti ira na luveda, se o ira na noda ka ra vola kawa bula, era tu mai vavalagi. Dua na ka veitalanoataki tiko me baleta na nodra curu vanua. Rawa ni drau vakamatatataka mada ga vei keda ena siga levu nikua. Vinaka turaga mataqali. Vakabula saka tiko yani na nodatou loma ni yasana e 14, vei kemuni na veituraga bale kei na veimarama bale. Ia e dina taucoko. Ena ikatolu, 13 ni Okotova, 23, sa mai vakadeitaki ka cereki vou tale kina e dua na tiki ni pepa vou. Nodra sa rawa vei ira na luve i Viti era tu mai vanua tani. Ia. Sa ra ciqomi, sa ra ciqoma tale ga na pasipote ni veivanua tani. Ra volai ena vola ni kawa bula. Volai ena vola ni kawa bula. Sa rawa vei ira me ra gole mai Viti, era mai tiko, vuli, cakacaka tale ga. Na galala qoka e tiko ena Immigration Act 2003, Right. Section 81G, ko se qai tavoci vou toka ga qoka na 13 ni Okotova, 20. Na kena sa mai tavoci qo, na kena sa mai tekivutaki qo, dou sa raica dua na veisau vei na kena sa ra tekivu kauti tiko mai kina na luve i Viti era tiko mai vavalagi? Vinaka vakalevu turaga mataqali, e levu sara na vakatataro sa yaco tiko mai keitou sa ciqoma tiko ena gauna qoka. Vei keda ga na lewe i Viti, vei keda na kawa iTaukei, e sa tiko tale ga na itukutuku me baleta na lawa vou qoka ena neitou website na Fiji Immigration Department. Kevaka era gadreva me ra sa vakaivotavota ena katuba sa dolava vei ira, vakabauta ni ra marautaka sara vakalevu ena gauna qo. Na cava e dodonu me ra cakava? Ni de o kemudou na tabana ni curu vanua, vata kei na itukutuku e tiko kina me baleta na lawa sa vakabau. Me vaka e vakamacala kina na minisita veiliutaki kina. Na cava e dodonu me liu? Me ra liu yani vei kemudou na tabana ni curu vanua, se me ra liu ki na tabana ni Vola Kawa Bula? Sa vinaka tu, au kila ena vuku ni veidinadinati sa mai sainitaki me baleta na lawa veisau, au a cavuta taumada tiko ni na nodatou veivosaki ni bera na veitalanoa oqo. Ni veisau ni lawa mai na tabana ni curu vanua. Ia. E mai tara na veiqaravi ni veitarogi vanua vei keitou na tabana ni vola ni kawa. Sa dina. Kena ibalebale ni bera ni ra na gole mai, me ra na vakarautaka rawa na veika me baleta na nodra vakacurumi, ke ra se bera ni curu. Ke ra se bera ni curu. Ke ra se bera ni curu. Kevaka era sa curu oti tiko ena ivola ni kawa bula, era rawa ni ra matai, ra rairai ina neitou website, iTaukeiaffairs.gov.fj. Ia. E koya sa qai tiko i loma ya na katuba lalai ko ra tiko ena loma ni dua na website. Ia. E tiko kina na fomu. Ia. E dua e volai tiko kina na green certificate, se na VKB certificate. Ia. Ni na tabaka au na qai curu yani kina, sa toka e vica na email e rawa ni na vakatataro mai kina, me baleta na itukutuku baleti kemuni. Ia. O ni na vakalewena rawa ya, sa na qai curu mai vei keitou, keitou na qai vakasukara lesu yani vei kemuni, kemuni ni volai tiko, keitou na qai biuta lesu yani vei kemuni, so ira na tiko mai vavalagi, na nodra ivola se na confirmation of VKB registration. Right. Ko qo e lako e dua ni lavelave vei ira, e lako na kena ikarua vei iratou na tabana ni curu vanua, me ratou na raica tale ga mai. Sa dina. Qo na gauna ratou sa na vakarau biubiu mai kina, ni ratou sa na apply me ratou na takoso mai i Viti. Ia. E sa ratou na taura rawa tiko yani na tabana ni curu vanua i Viti, ni ratou register ena ivola ni kawa, kena ibalebale e sa na uruci tiko beka na lawa me baleta na kena Na lawa vauci ira. Ia, vauci ira ena vuku ni kena soli na ivola tara ni curu vanua. Curu vanua. Se na visa. Vei kemudou na tabana ni curu vanua, vei kemudou na veiwekani, vei kemudou na marama. E cava, e dua na, era vakalewe fomu tale ga vei kemuni, vei kemudou? Rawa ni drau vakamacala mada kina ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu turaga tau. Ni bula vinaka na lewe ni vanua na siga levu vinaka nikua. Me na vukuna tiko ga na kena vakarautaki se na nodra, era me ra na vola mai dua na vola ni kerekere vei keimami, e vaka na application form. Donu. E na neitou application form, e tiko tale ga kina na neitou checklist, ena vei documents kece me ra vakarautaka. Io, me ra vakarautaka. Donu vakavinaka. Na dua na gadrevi, na dua na document bibi e gadrevi qo na VKB certificate. Ko sa vakamacalataka oti tiko turaga tau. Io. Ena vukuna ya, ni na biu kece ga mai ya na documentary requirements kece, era me na qai biuta mai, baleta ni sa tiko na neitou lodgement va na online portal, e? Io. Era na qai biuta kece mai na nodra documentary requirements ya, filitaki na fomu, ia dua ga na ka, na application qo e free of charge, e sega ni dua na kena isau. Na ka ga era na sau mai ke, na nodra clearance, na police clearance, vata tale ga kina na nodra medical report. Totoka vakaoti, vei kemudou na tabacakacaka iTaukei Affairs, e, na weka. E cava, e dua na ka e lavaki mai vei kedatou, se? Io, sa vinaka tu kila na, e vica na ituvatuva e sa tiko, ni sa qai curu vou mai na veiqaravi qo. Io. Na kena imatai, ko na ivola e soli tiko ya, e se soli wale tiko me vakadinadina ni dua. Io. E tiko ena ivola ni kawa. Io, e sega ni na tarova ya na neitou na vakarautaka tale ga. Io. E dua na nona VKB certificate. Io. Sa na vakayagataki kina na pepa vou. Io. Se na legal paper. Io. E sa na tiko kina e dua na ka ni sitaba ka vou. Seal beka? Io, dua na kena seal. Aya ca. Tiko vata na kena security features. Io. Me vaka ratou vakasala kina na tabana ni curu vanua. Qo me tarova ga na kena na rawa ni na vakayacori na ivakarau butobuto ni kena rawa ni na curumi mai na kena vakayagataki na monalivaliva. Io. Curumi mai vakaloa. E so na ivola ni kawa vou beka se cava. Koya e nanumi tiko me na qai laveti cake ki na veiliutaki vaka tale kina loma ni palimedi. Me na qai saumi. Me na qai saumi. Me yacova tiko mada ga na gauna oqo se bera tiko ni, se bera vakadeitaki. Se bera vakadeitaki dua na ka. Cava na balavu ni gauna me ra na waraka kina me sa qai vakadeitaki dua na ka? Mai vei kemudrau na yasana ruarua. Sa liu mada ga vei kemudrau na marama. Vinaka vakalevu turaga tau. Ena neitou processing time, e? E 21 na siga. 21 na siga? Ia. Ia. Ena taura me keitou na process taka kina e dua na vola ni kerekere, e? Ena tiko mai vei keitou. Dua tale na taro, e vakacava e dua na iTaukei, dua na gone ni Viti, vola kawa bula. O ratou na gone se bera tu ni se bau volai ena ivola kawa bula kei na nodratou gadreva me ra vakaivotavota tale ga na luvena ena veika dou sa vakarautaka tiko ena gauna oqo. Cava beka na nomudou vakamacala ena vuku ni tikina ya? Vinaka, vinaka mataqali. Ena vuku ni lawa vou oqo ka ko sa mai tavoci, na ka ga rawa ni keitou veivakadeitaki kina me na gole i liu vei ratou na iTaukei Affairs, lai vakacurumi rawa o ratou na gone. Na gauna o ratou na qai lako mai kina vei keitou me ratou oka ena galala vou sa soli qoka, ena dua toka na pepa e gadrevi na VKB certificate. Na kena veivakadeitaki vei keitou na tabana ni curu vanua, me na qai tomani vata tale na veidocument keitou gadreva, me rawa ni o ratou qai mai process taki kina na gone, nodratou application. Me yacova tiko mai na siga levu nikua tou veitalanoa tiko qo, a cava na nodra rai na lewe ni vanua era sa vakaitikotiko mai vavalagi ena vuku ni veika sa mai dolavi qo vei ira? Dou sa ciqoma tiko beka e levu na kerekere mai vei ira? Sa liu mada ga vei kemudrau na marama ni bera ni tou na toki vei iratou na iTaukei Affairs. Vinaka turaga mataqali. Io. Na gauna sara ga tou veitalanoa tiko kina qoka, e levu na vakatataro sa yaco toka mai. Sa ra waraka toka ga ni sa tavoci oti qo na ika13, keitou sa ciqoma toka eso na taro. Io. Keitou sa ia tu ga na neitou veivakasalataki me ra gole i liu vei iratou na iTaukei Affairs, lai kau mai na tiki ni pepa koya na green certificate. Io. Na kena veivakadeitaki vei keitou na tabana ni curu vanua, keitou sa na qai mai ciqoma na nodra vola kerekere. Vola kerekere. Vakabauta ni vuqa vei ira na luve i Viti era vakarorogo mai vavalagi. Vakabibi ira na luveda era sa laki lewena tu na mataivalu ni Bolatagane. Kei ira na se gole makawa tu era sa laki lewe tu ni vanua mai na veiyasai vuravura ena gauna oqo, ia era kaiviti tiko. Kei na veika eso e dolavi vei ira ena gauna oqo. Ena nodra mai tiko, me ra mai vuli na cakacaka vata kei na vakaduri bisinisi. Kena ibalebale, na veika me baleti ira, kevaka e dua me vakaduri bisinisi, vaka ga e dua ga e tu i Viti, ena qualify o koya ena veika e gadrevi. Na ka ga e bibi, me vakacurumi na yacana kei na vola ni kawa bula, vata kei na vanua dou curu mai kina o kemudou. Ia, na cava ivakatakilakila vei kemudou me baleta na nodra ivola tara ni curu vanua ya? Ni ra na lako tiko yani vei keitou na tabana ni curu vanua, era sa kauta toka yani na certificate ya. Oi. Ia, na certificate ga ya. Ia. Keitou na gadreva. Na kena vakau certificate e caka vakacava ki vei ira? Na tabana qori qai kerei iratou kina iTaukei Affairs mo ratou. Donu vakavinaka, vakabauta ni ra na taroga tiko mai, kevaka cava keu sa vakalewe fomu, sa taucoko na veika taucoko me baleti au, vaka kina vei iratou na gone. Nodra ciqoma nodra certificate, Ratu. Io, sa vinaka, tu, vaka au sa cavuta taumada tiko na gauna ga sa vakadeitaki kina qo vei kemuni ni sa curu oti tiko. Ni sa curu oti tiko, io. Taura mada tama, e? Io. Taura mada e dua e lewena tiko na British Army. Io. Sa lai vakawati marama beka ni valagi, sa vica tiko na luvena. Se marama ni Viti. Io. Volavola vaka o koya vei iratou na via gade tiko beka mai, io, mai sa via cegu mai, sa via mai cakacaka tale i Viti. Se dua na nona ituvatuva me sa ratou gole mai. Vagade beka se cava tale. Io. Ratou na vakasalataki koya, mai lai dua mai na nomu green certificate. Volavola mai, muria mai ko na gaunisala au sa cavuta oti tiko ena loma ni website ya. Keitou solia na nodra green certificate. Sa na qai kerei na nodra ivola ni vakamau. Io. Ivola ni sucu. Vaka tale ga kina na nodratou ivola ni sucu na gone. Io. O ira me ra qai vakacuruma tiko mai na loma ni portal ko sa tiko na loma ni website, a? Io. Ko sa cavuta tiko, www.itaukeiaffairs.gov.fj. Ni na lako na fomu. Io. Sa na qai lai curu tiko kina na veika me baleta na ivola ni kawa. Sa na qai vakau yani vei kemuni na kena ilavelave. Vakau tale ga e dua vei iratou na tabana ni ni curu vanua. Koya ni rawa ni na tabaka mai sa na dua qori ni kauta vata tiko mai, sa na tiko tale ga na kena dua na kena ilavelave vei iratou na tabana ni curu vanua, sa na vakarawarawataka na nodra na gole mai. Vakarautaka na nodra gole mai. Ia, vakabauta ni lekaleka tiko na noda gauna, vakabauta ni dodonu me na levu na noda gauna ni veitalanoa vaqo ena nodra vakararamataki na matai o ira na turaga tama, sa tu na luvedra mai vavalagi ena gauna oqo. Era mositi tu beka na makubudra, e. So sa kala tiko na matanisiga, sa da veirauti ga ena ivolamata kei na veiqiriti ena talevoni. Na tu na gagadre me ra gole mai o ira na dui makubudra ena noda vanua baleta ni ra vola kawa bula kina. Kevaka sa na muri tiko na kena gaunisala taucoko, ena liu vei iratou na tabana ni vola kawa bula, vei iratou na iTaukei Affairs, vakaliu na veika taucoko, solia kena sitivikiti, sa dua na ilavelave sa qai viritaki, sa na qai vakau yani ki vei iratou na tabana ni curu vanua, me ivakadinadina ni sa tadola vei ira na katuba ena nodra lewa ga na gauna balavu ra mai tu kina na noda vanua, na vuli, se na cakacaka, se na vakaduri bisinisi. Marama mataqali vata kei marama tauvu, ni bera ni mai cava tiko na nodatou veitalanoa lekaleka, drau vosota, ena qai levu tiko na nodatou gauna vaqo mai muri, vakabauta ni levu tu na ka ena qaravi ena nomudrau valenivolavola me baleti ira na nodra qaravi lewe ni vanua ena vu ni ulutaga qo. Dua na ka tale drau gadreva me na vakadewataki vei ira lewe ni vanua me ra rawa ni ra vakararamataki toka mada ga kina ena gauna lekaleka ni nodatou veitalanoa ena siga levu nikua. Vinaka turaga mataqali. Kerekere saka ga e tiko vei kemuni na luve i Viti. Qo ka se qai dua na tiki ni pepa vou kau sa vakaraitaka oti. Kerekere kevaka e tu na nomuni vakatataro ni gole mai na neitou valenivolavola. E vinaka meda mai veitalanoa ena rarama ni kena na qai soli yani na itukutuku me na matata na nomuni na mai lodge-taka na nomuni application vei keitou, vata tale ga kina vei iratou na wekadatou na iTaukei Affairs. Vinaka. Dua na gaunisala tale, veitaratara vei kemuni sara ga, ke bale kevaka sa ra veitaratara mai, e dua ga vei kemudrau na marama ena ciqoma na itukutuku ya se tiko e dua na tabana e qarava. Baleta au kila o ira era sa vinakata sara me ra sa vosa vei kemudrau na marama ena veitaratara ena mona livaliva. Sa donu. Vakadeitaki ira mada ga, io. Na noqu naba na 9905066. Ni rawa ni veitaratara tale ga mai na 9986870. Mataqali kerekere, vakadua tale mada, vakatokarua tale mada, vosota. 9905066. Io. 9986870. Kei na 9906792. Sa koya sara ga na naba. Oi, sa vinaka sara vakalevu marama mataqali. Vata kei marama tau na itukutuku mai na, se na itakitaki mai na tabana ni curu vanua. Ena vuku ni dua na ulutaga vakabauta ni na marautaki vakalevu vei ira na luve i Viti era sa vakaitikotiko mai vavalagi ena gauna oqo, vakabibi vei ira na dui luvedra ena nodra dau diva tu me bau dola tu na, me bau soli dua na gauna, e. Vaqo ni sa dola vakabauta ni ra na marautaka sara vakalevu ena nodra na gadi tiko mai na noda vanua. Vei Ratu, Ratu Kiti Vesikula, na itukutuku mai na iTaukei Affairs, ni bera mai cava tiko na nodatou veitalanoa ena siga levu nikua. Nomuni itukutuku raraba ga me baleta na tabana ni vanua, na veitarogi vanua, vata kei na tabana ni vola kawa bula. Io, sa vinaka, au sa vakamamasu tu ga vei kemuni na noda, au ni tiko mai valagi. Sa cavuta oti tiko mataqali mai na tabana ni curu vanua, oqo e dua na veiqaravi tavoci vou tiko beka. Me baleta na kena vagalalataki tiko ira na noda era na volai na ivola ni kawa. Me ra curu mai. Au via vakamamasu vei keda na sala ni dede tu mai valagi. Oqo e sa tiki tiko ni matanitu sa cici tiko ena nodra sa tekivu kacivi keda tale tiko. Vakananumi keda tale tiko ena noda mai volai ena noda ivola ni kawa. Meda vakadeitaki keda ena noda vanua, vagalalataki kina na ivola ni curu vanua se na visa, me vakadeitaka tiko kina ni o keda eda itaukei ni vanua oqo. Meda na vakadeitaki keda, eda na takali yani na itubutubu, meda nanumi ira na luveda kei ira na makubuda, mera na mai volai, e dua na ka me vakadeitaki ira, oya na nodra na mai volai ena ivola ni kawa. Qai muri mada na curu vanua, qai muri na cava tale eso. Mo ni na kila tiko na noda taukei ni qele kei na noda vakadeitaki keda na dela ni vanua. Qo Viti, e koto ena noda volai ena ivola ni kawa bula. Vinaka sara vakalevu vei kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vei kemuni na luve i Viti ni sema tu mai na veiyasai vuravura. Dodonu mo ni na veitalanoataka tiko yani, qai share-taka tiko yani na video oqo. Ena kena vakararamataki tiko na veika me baleti keda, me baleti kemuni ena vuku ni gaunisala duidui eda dui muria ena nomuni sa laki tu qori, e vakacakacaka, so beka na gole tu vakavuli na gade, so sa na laki vakatikotiko tu dei ena veiyasai vuravura cava ga o ni veitokani voli mai kina. Sa tu beka na isolisoli ka ra gadrevi me ra mai vakacurumi ena noda ivola ni kawa bula, Sa dola tu na kena gaunisala veitaratara ena mona livaliva, rawa ni o siko ga kina, me vaka sa vakamacalataki oti vei keda ena siga nikua, vaka kina ena tabana ni curu vanua, vei rau na marama rua, ena nodrau naba ni talevoni sa soli tiko yani se siko tiko yani ena nodratou Facebook page na tabana ni immigration ena noda vanua. Da vakavinavinaka kina vakalevu ena tabana ni bula, na Ministry of Health and Medical Services, ena vuna veitokani ena Vakaribamalamala ena siga levu nikua, kei na vakavinavinaka levu vei rau na marama rua, Raseli Rabukawaqa kei na Senior Immigration Officer Permits and Visa, Talei Suka, vaka kina vei rau na wekada iqaqalo ni veiqaravi ena tabana ni iTaukei Affairs, Kele Vicuruki, na manidia ni tabana ni vanua, e vukevuke tale ga ni iliuliu ni veitarogi vanua, vaka kina vei na weka Kitione Vesikula, na manidia vakatawa ni tabana ni ivola ni kawa bula. Vakabauta ni dua tale na gauna wale tiko ga oqo keitou qai mai veitalanoa tale na veiwekani oqo ena vuku ni ulutaga bibi e tarai keda na kawa iTaukei, na lewe ni vanua oqo o Viti. Me yacova na gauna ka tarava, oqo Kurumudu, ni kalougata.